Muntina um ka nam mite ho ka channel ve jouse ka jana salam kahin bol in ahi. Tuna hi video jong ka sem thei tapon, video jong sem ding jong hi ka tha se hin, chutia video tulai hi kichol mong mong kahin hinla. Tuni hin ka lunggel neokhat ka seinom jeh a video hi kahin sem ahi in na. Thu tam sei talouvin hiche video hi na sem u tiuvin. Eiho i galmite hon tulai hi ipi abol u ham, tulai hi ipi lunggel anei u ham, ti jong koimacha i khol ding jong um ding jong ka tahsan poi na, amaho hi gal hi bol pha cheh cheh ding, pan pha cheh cheh ding ahi amaho hi. Hoitah a kitilkhou ahiuvin, Facebook dunga jong Kukite mona ding ahol jing uvin, chuban a Kukite iti kibol le amaho hi akimatsah thei em, ahilouleh a volunteer ho iti kibol le amatsah thei em tia amaho hon idea jat jat aphan jing ahiuvin na, eiho imacha ibol lou vang uva hi. Jan hi jong chun, amaho panlah dan ho iga ve leu chun na, hitobanga pan alah u hi gam le nam a dinga hitobanga hi amahon apanlah dan u hin nasa mong mong kasei in na, ve leu chun, jan hi jong chun Assam Rifle mi ni ki ambush, ni atha chunga ambush chung uva chu amaho hin, Assam Rifle ten jan hi dung chun, sia pang dinga ginmo mi li aman uvin na, mi li aman u chu alem, amaho hin apet pet in achudoh, mite pan nasat dan u na, mite hin a volunteer ho angai dan chu mite hin mi asa hi kol ho khut a tan lou ding a, adeisah lou hin, chutia amaho nasatah a panlah u hin, igel a amaho kithu bang hin, eimite hin tobang hin kium tale o, eimite amaho bang hin kithu thei tale o, katina kom jong um ji in na. Galmite hi vanga amaho panlah dan, amaho pan dan hi kavet na le, kalung alhai in, hitobang hin eimiten kipang le ida kilhung lai da ding ham na. Hitobanga hin alamkai ho uvin, amipi ho gasot dan ho hi gave na le, pachat um mama, lunglhai um mama nge nge in na. Hitobang hin eiho lah hin, tobang hin, lamkai in amipite ho hitobang son hen lang, lamkai ten amipi thu thu in um jeng hen lang, amipi ten kun un tile kun hen lang, da in tile da, tobang chan gei a um le, iti khantou da diu ham, amipi, amahon amipi voice lah dan dan hi ve leu chun, amaho kithu thei dan hi eiho hin vetton tah a nei thei ahiuvin. Amaho hin ami asa u kimat nong le apet pet na chulhah tei ding, chulhah tah a seh uva chu amaho hi ipi pi abol ham na, hitobang sepai te kibotpi jong le kibotpi u, kibotpi ngai, avoh ngai jong le voh, kivohpi u tobanga hi min panlah u ahiuvin. Eiho chu hitobanga panla ding chu, khat le ni um in, bon min pang thei pon, amaho abon uva kithu jeng in, min hin thil hi ati tah tah teng le amipi hen lang, ahilouleh ipi jong le tobanga pang jeng ahiuvin na amaho hi. Amaho hi, eiho dinga hin ve leu chun, tuni chan a hi ineh ichah diu hihen lang, hung kipo jouse jong, Imphal a pat a hung kipo jouse jong Kanglatongbi a ting un, chuban le Dimapur Guwahati a pat a hung kipo jouse jong Senapati na ting kit un. Hitobang chan gei a chu min gal hi bol, eibol, nasatah a eibol hi, amahon Kukite hi kap ong angai poi, Kukite hi kila thisah ding, neh le chah hi lutsah lou, hoiya kilah diu ham tia amaho hin pao nopna anei u hitauvin na. Amahon Kukite hi aneh achah ho gei gei a khapeh leu hen, amaho ijo te cham louvin, eima kap kap ngai lou, thi chai tauvin te tia hi panlah u hen na. Eimite hi imona diu ahilouleh, ikipalna diu hin jat dang ahilouleh, mi jousen anga jing ahiuvin na. Eimite hi min, mi phalou te, Kuki mi phalou te, achen khompi jouse toh kitoh lou tia hi asei jing u ahiuvin na. Chu igel a dih um dih kasah thou ahi na. Eimite hi ichenna long jouse mi toh kibui, mi toh kidel kimat to hi jeng ahi na. Eimite ichenna jouse uva kibui jeng ahi. Igel a le eimite hin ipi pap lom lom hung kipu tam khe talou ahi na. Ichenna jouse uva Kuki phatlou dan min sei sei jeng, Kukite kithu thei lou dan sei sei jong hi jachat um tah ahi na. Eiho hi mi seihah te ahiuvin. Chi hi thil pha ding hi bol u te ti uva le kipan ngap cha kom le kei hin mi hin ibon uva ikibah bep seh u hin chi jeh a hung hi ima jouse iboi hin tu te di hin ikidem tu kit nalai uvin Facebook ilut a le kati aching athem ho chu imacha dang a boi talou u, Pathen thu langa kinel nop non cha langa hi kinei kit ahitan na. Jat jat ibol doh u hitan, eiho pi hi ipi ti hiu tam khe tapon. Ikiva, gal neilou ibang, tabang a gal inei uva ahivang a chu eihon gal hi kiboipi talou. Thil chom dang beh a kiboipi kit ahitan na. Hichu gal jong hi boipi lou ding tai kei gel dan ahi na. Mi jouse toh kicham a um ding. Mi jouse toh kilungtah a um ding. Min eithat jongle kabol khel tauve tia ngaidam thum thum jeng ding ahi na. Mi toh kituh theina dinga chu. Khuti lou a le Mizo ten le chi sanga, thi tam diu, chi sanga hi in le lou ikihal tampi ding, eihon bol thei imacha inei lou diu. Mohseh a ithi thi jeng diu, mohseh a in le lou kihal hal jeng diu. Chi sanga chu mi toh kituh del tau mu tin, mi toh chamna thusei hoitah nasei ngal u, hoitah nasei jeng uvin na. Hita guhgal a chat chat hih uvin. Mipi jong hi ichan ham khat a hi, keihon jong gal kadei lou hi, mipi hon jong gal kadei koimacha kium lou hi. Ajeh chu gal nei kiti hi ima jouse leu lamna ahin na, ima jouse beina ahin. Itu icha ahilouleh in le lou manna bep seh gal hi koimachan kidei lou ahin. Hijeh chun gal hi um be be lou nangin tu kipat hin Kuki ten kasam ne tau tin. Gal bol taponge tia kasam bol le min eithat jongle nei ngaidam u tia itao diu ngai ahitai na. Gal bol lou di thotho hile tabang a i um ngai u ahitai ve. Khuti lou le, ijo teng le min isetnau min hung kho de, ima eihon imacha ibol thei lou de. Kei hi kangol jeh ahi, ipi ham Facebook dunga hung hi, galmite hi amona ding uva, amona jouse kolpa uva kakhet suh jeng ji na, ei hi na kingol ji na, ei jong hin langkhat in sei le mi hin content a hin nop nop sei, ken content a nop nop kasei lou hi ken. Miten, mi Tangkhul te phatlouna he hen tia hi pan nasatah a kala ahin, chijeh a hi ken pan thei thei pang jing tin, bol thei thei bol nge tia hi ken pan nasatah a kala ahi na, gal kap thei jong tia hi pan nasatah a kala ahin, kabol thei pen katia hi ken jong pan kala ahin. Changa chun ei dem loi, ahilou ei sei loi. Nom nom in ei dem ta, nom nom ei sei sa kho kasa lou hi kei na langkhat a. Tunia hi sei di tampi jong behseh pon, kalunggel ahilouleh kapohnat jal behseh a chu kasei khel hong chu um intin, chu chu um a le Pathen in lungset tah in eingaidam un lang, thil hi apha ding kidei jeh a chu thil hi kisei val jeng hi chun tunia ding hi chan hi chai tange o, nabon namset tauvin.